Nuan kaskupan, kula mi O Ginu king pusu misaslag. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iti pu ing kekatamu pung sitio BEC Mass para keni Purok 1 West. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang Dios a makatuliran, ika mismu ing ukum, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang manangis alang-alang king Jerusalem, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang manantabe at babie kanawan king taung tapat king Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan lugud, aduan mi keka, O Ibpa, ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamiisip, e mu mu sana pinsinan, ala keng luang, e mu sana pilisan, ala keng tulang, e mu sana belikdan. Kapamilatan na ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a pangaku mu karing maluka king espiritu, kairan mu ke sanang paintulu king pibandian mu karin king banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk tamu. Pamamasang ibat king mumuna nang libru Makabeo. Ding opisyal ning ari a mipangibalan king pamipatupad king pamanindulut king relihiyon, dinatang la king bale ning Modin, barung padahawanan sakripisyu. Deng keraklan karing Israelita, memintu la karela. Dapot i Matatias ampon deng anak nang lalaki, dinayu la. Ding opisyal ning ari, ngarang migsalita kang Matatias, metung kang lider a gagalang, metung kang marangal a tau king balen a iti, atin kang dakal a anak a lalaki, ampong kamag-anak a papanig keka. Ika ing sukat manimunang lumapit keni at kumumpormi king dikrito ning ari. Antimo ing depatan da ring sablang bansa ampon deng pamuntuk karing bansa, karing Juda at ing mengatagan karing Jerusalem. Ika ampon ding anak mu, mabilang ko kanita karing kakaluguran ning ari, at tanggap kong dakal a gintu ampon pilak at miyayaliwa pang galang. Dapot i Matatias nganang mekibat king maskan a siwala, Agyang ding sablang bansa a mabibie king sasakupan ning ari, mamintu la kaya. Ing balang metung, painggulut ya king relihiyon ding pipumpunan na, at kumumpormi ya karing utus ning ari. Aku, ding anak kung lalaki, at ding kamag-anak ku, manatili ke pa muring tutupad king kasunduan a tinguanan da ring kekaming pipumpunan. E na sa paintulut king banua ing ikami painggulut kami king batas at karing keyang kautusan. Tungkul naman karing utus ning ari, sasabian kung matini, e kami mamintu kareti, e kami lisya ditak mu man king sarili ming relihiyon, maging king wanan o king kailing. Kabud ayari nang sinabi Matatias iti, ing metung a Judio, king akakit da ring sabla, linapit ya king arap bang magdaun sakripisyu king altar karing Modin, agpang king aduan ning kautusan ning ari. Inyang ikit nang Matatias iti, mikaluku ya pigagak, metagkil ya kabilugan nang pangatau. at bignus na ing kasbu nang nung katuliran. Dilusungan ne ing tau, at pete ne ing mismung altar. Pete ne naman itang opisyal at figura ning ari, atyu karin, ba nang ipatupad ing pamidaun sakripisyu, at lesak na pati na ing altar. Makanyan nang pepakit Matatias ing malasakit na para king batas, kalupa nitang gewa nang peneskang Sambri, anak nang Salum. Kaybat na nita, i Matatias, linibut ya king kabilugan a balen, kukulisak na anggang binig na, ing ninumang ating mikakalukung lugud king batas at makapanig king kasunduan lage ya at tuki ya kanaku. Kaybat na nita, memunduk ne, kambe ring keyang anak, likuan da ing sablang kayatinan da king siudad, ding dakal a taung mibie-bie king kabanalan, dinulung la king ilang at karin la menuknangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing mayupayang tutu, ing Dios a Ginu magsalita ya. Ausan ne ing mabilug a yatu, manibat king aslagan angga king albugan. Ing Dios saslag ya ibat karing Sion, ing siudad a sakdal ning leguan. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ngana, tipunan yu la ring taung tapat, ing balen a mikakasundu kaku, kambe ning karelang ain sakripisyu, ing banua papasyag na, ing Dios makatuliran ya, ya mismu ing ukum. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing sumukat king Dios, kekang iyain ya ing kapasalamatan at kekang pangaku king kakatas-katasan, kekang tuparan. King oras ning kekong kaligaligan, maus ku kekaku, iligtas da kayu at parangalan yu ku. King mabibie makatuliran, ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikakasundu, pigkatiwala ne kekami. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne king siudad i Jesus at ababatyawan na ne, tengisan ne, ngana, "Nung balu mu mu ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pinakakit ngeni. Datang la ring aldo a padurutan da kang kuta ring kekang kasalang. Kubkuban da ka at lusuban ing misumangid. Lasakan at lipulan da la ampo ding anak mu atyu kilub ning kekang pader. Ala lang itagan metung mang batu a makatumpak kalupa ning batu, uling e mu akakilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Bengi pu, Among. At itamu pu, pagselebran taya ing kekatamung Sitio Mass, keng Purok 1 West, para king kekatamu pung basic ecclesial community. Kapilan ko pu tauling kinyak? At nanu ing reason bakit itamu kinyak tamu? Ne? Aku pu, ipapakyak ku potang ganaka ku ring kengari. Ne? Lalung-lalu na pu potang mamimiss ku na la, o kaya pu lalung-lalu na potang ating special occasion king bale mi. At kanita isip mu, ay, ala no pala. Ay, ali no pala. E na ke pala kumpletu. Uling ala no reng pengari. Kaya pu, ketang pinandit a ita, ipapakyak pu. Kaya nung lalawen tamu pu, ita ngan pu, ipapakyak tamu. At kapilan ko tauling kinyak? Siguru i Sister Myra, inyang mete ing asawa na, ne? O kaya i Madam, uling masakit ya i Mana. O, e katitamu, o, ating sangkan, bakit itamu, kikyak tamu. Atin ku pung abasang metung a libru, na pung writer, i Richard Rohr, sabian na, itang kanu kikyak tamu, kareng sablang pinandit ning bie tamu. At nanu la ring pinandit king bie tamu? Minsan kikyak ka, uling malungkut ka. O kaya, kikyak ka, uling paisayang ka. O kaya, kikyak ka, uling mimua ka, o kaya disappointed ka. O kaya, kikyak ka, kasi e ka mipagbigyan. Kaya pu, natural mu kekatamu pu ing kikyak. Parti ne pu iti ning kekatamu pung emosyun. At ing pamangyak tang aiti, iti ordinaryu ya mu. Bali pu ing Dios kikyak ya naman. Ne? Bakit? Siguru, king pung, kareng pung ebanghelyu, akit tamu, nung kapilan ya kinyak ing Jesus. Mumuna, kinyak ya, anyang abalita nang mete ing kayang best friend, i Lazaro. Ne? Kadwa, iya pu, kinyak ya, yang akit ne pu, ita pung byuda, nasagana na king dalan. Kukutkut ne ing kayang anak a lalaki. At, keni pung kekatang ebanghelyu ngeni, ing Ginu kinyak ya. Bakit? Kasi palub ne Jerusalem. At, king pung bunduk, akit ne ing syudad ning Jerusalem, at yang akit ne ing syudad ning Jerusalem, bayu lungub, ya pu kinyak ya. Kaya pu, nung miras tana pu king Holy Land, atin pung metung a isamban karin, ing lagyu na Dominus Flevit. Nanu pu ring sabian ning Dominus Flevit? And God wept. Ne? Bakit kinyak ya? Kasi, ikit na nung makananu deng lasakan ing Jerusalem. Kaya ne, nanu sinabi na king kekatamung ebanghelyu, ngana, nung balu mu pu ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pinakakit ngeni, datang la ring aldo a paturutan da kang puta ring kekang kasalang. Kubkuban da ka at lusuban king misuma-sumangid. Lasakan at lipulan da ka ampo ring anak mu atyu kilub ning kekang pader. Ala lang itagan metung mang batu a makatumpak babo ning batu. Bakit ining kinyak na? Uling e mu akakilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas. Ne? Iti pu ing kakalungkut na ning Ginu tang Jesucristo. Kalupa ning kekatang mumunang pamamasa, i Matatias mimua ya. Siguru, maigit yang kumiyak king kamua na. Bakit? Kasi, keni pung tau na kalupa nang Israelita, ila tinupad la ketang kaburian na ning hari na pagano. Kaya nanung gewa na? Kamua na karening taung areti. Kaya nanung sinabi na king kekatamung mumunang pamamasa? Nganang sinabing agyang deng sablang bansa a mabibie king sasakupan ning hari, mamintu la keya, ing balang metung paintulut ya king relihiyun da reng pipumpunan na, at kumumpormi la karing utus na ning hari. Aku at ding anak kung lalaki, at ding kamag-anak ku, manatili kaming tutupad king kasunduan ning tengwanan da ring kekaming pipumpunan. Kaya iya pu, ne? Kaya pu, o, tinalikod, ne? Iya tinali, ne? Kareni pung kautusan na ning Ginu, agyang pate ne pu ning hari. Kaya makanyan mu naman ing Ginu, ing sabian na kekatamu, yapin itang uling e ra kilala reng king panyatang ning Dios keka, at nagi ka, iligtas na ka. Wa pin pin naman, ing Ginu tang Jesucristo, ginawa yang dakal a mala. Ing Ginu ginawa yang dakal a pamanurut. Ing Ginu ginawa yang dakal a milagro. Pero reng tau, e ra man iti tingiran. Reng tau, e ra man iti pekiramdaman. Wa pin, ne? Kayu pu pengari, wata pung tuturu yu reng anak yu, e ra ko pakiramdaman, nang pakiramdam. Ne? Sabian mu, kasyas na buntuk ing anak ku ngeni, e. Sinawa na kung sasabi. E na ku man pamintuan. E? E, kaya disappointed tamu keta makanyan a bage, ne? O kaya sabian tamu, Diyos ku, ing anak ku, kaninu ya kaya memuli? Kasakit na rugung utus. Kasakit na rugung pakisabian. Kasakit na rugung pakiintindian. E? Makanyan kayu, anak? O. Nya pu, nung itamu madi-disappoint tamu, ing Ginu, disappointed ya naman. Nya iya, kinyak ya, e mu kabud kinyak, uling atin yang sangkan, atin yang dahilan. Itamu kaya ngeni, e kaya kekya ing Dios. Lalung-lalu na, potang itamu, masakit tang ituru. Ne? Lalung-lalu na potang itamu, e tamu pu bisang mamintu kaya. O kaya, lalung-lalu na, nung itang kekatang kaburian, yang buri tamung gawan. Ne? Kaya pu, iti pu ing kakalungkut na ning Ginu. At milyari mu la ning Ginu nga iti. Anya pung year 70, o, mesira ing buung Jerusalem. Pati na ing templo, napakamalan da reng Judio. Bakit? Kasi pepasilab ne iting Emperor Nero at pemate do man deng sablang tau karin king Jerusalem. Kaya pu, anggang ngeni pu, e ya mitalakad ing templo da reng Israelita, e. Nya, ing mitagan namu pu king templo, metung ya pung pader. Ausan de pu iting Wailing Wall. Bale, reng tau karin, lalung-lalu na reng Judio, potang punta la ketang Wailing Wall, gagala, gagala alang patugut. E? O, ba, gagala alang patugut? Kasi, e ne mibalik pasibayu karelang karelang templo. Bakit? King kesyasan da ring karelang buntuk, e la bisang maniwala king Ginu. Keni kaya king Sapang Batu, o, e kaya kikyak para kekatamu ing Apung Ginu. Lalung-lalu na potang itamu, e ta bisang simba. E? Kaya kasanting ning BEC tamu pu ngeni, e ya mu pu pamagmisa king kekatamu pung sitio. Nung metung ya namang paragkat kekatamu. Kareng misiping-siping bale, mipapanagkat la para king kasalpantayanan Kristiyanu. Kaya, iti pu kekatamu pung pamitipun a iti, sana ing Dios e kikyak para kekatamu. E disappointed kekatamu. Uling iya, migbisita ya king kekatamung lugar, bang iligtas ya katamu, at itamu, pekiramdaman tamu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamung mitmung tiwala king Dios, uling alang angga ing pamanigat na king balayan a pinili na. At ngatang manalangin, Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para king kekang Santa Iglesia, idayu me sa king sablang dewakan, at padalisayan me king kekang lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang balayan, akilala ra sa king ikamu ing kabud Dios, at i Jesucristo a kekang tinubud, ya ing kekaming tagapagligtas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sabla ming pakamalan, dinan mu sanang masanting a pamikatawan, panuanan mu la, at pagkaluban bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang talapagobra, bendisyunan mu sana ing obrang merapat karing gamat da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang mete at meyangu na bie king aldong iti, ibuklat me sana ing pasbul ning kekang pakalulu at tanggapan mu la king kayarian mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi at dambilan mu kami aldo at bengi, ban king atutugun ning magbayung panaun, maging matatag kami, talakad keka, ikang alang kupas ming puta a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. King gamat mi daralangin, ayni ke king sarili, ba ring altar ning bie mi, pabanalan mu sa at mami, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi daralangin, ayni ke king sarili, ba ring altar ning bie mi, pabanalan mu sa at mami, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi daralangin, ayni ke king sarili, ba ring altar ning bie mi, pabanalan mu sa at mami. Praise Diyos, pwede sikluban king kayapan ning alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Ibur ing Dios kapilan man. Talakad kayu pu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing mu, ing kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ing kayang kasaplalan, ing mabilug ning Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, king tinape at alak a babie mu para king kabiayan mi, keti king yatu, maging sakramentu ne sana ning bie alang angga, Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios alang angga, at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi kekang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamaynasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka, ipapalirian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalagan at king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, pangkayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan king kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku mabie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamung mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Katawan nang Kristo. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi ing malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Pali ning aldo at dinla na ning bulan, tiyup ning angin at kanta ra ring ayup, sala ding batwing ning bengi, tatain maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Maglakad na kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dininan mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu ke sanang miganap king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Dakal a salamat pu keni pung Sitio Uno West, king bale da pu di Johnny Garcia. Pu. Santali pu kekatamu pu.